Nah, ini dia cerita misteri Jimat. Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Ambon dari Desa Leran, Kecamatan Senori, Tuban, dengan judul Diboncengi Kuntilanak. Cerita iki tak alami sekitar tahun 2003 nalika aku isih sekolah ning salah sijine sekolahan ning daerahku. Pas kuwi aku isih kelas 2 SMA. Dadine isih semangat-semangate melu kegiatan ning sekolahan. Ketepaan aku yo melu kegiatan teater. Sekitar jam 3 sore aku pamit karo wong omah lan budal ning sekolahan karo ngayuh sepeda jengki. Teko sekolahan kanca-kanca wis padha ngenteni. Ora gang suwe latihan teater wis padha dimulai. Ana nek 3 jam aku lan kanca-kanca latihan teater. Ananging krana udan lan campur petir akhire latihane dibari. Kanca-kanca wis padha muleh. Ananging aku isih ngenteni terange udan. Amarga aku yo nganggo sepeda jengki. Tur omahku yo adoh karo sekolahan. Pas ngenteni terangi udan aku karo kanca-kanca lan Pak Gatot padha jejagoan karo nyemili jaminan lan rokok-rokokan. Pak Gatot kuwi pelatihku teater lan kanca-kanca. Sing kancaku jenenge Abdul kuwi ngomong mengkene. "Bon, awakku gak nginep kene ae to. Udan deres ngene, Je." Banjur tak jawab, "Ora Dul, aku mulih ae kok. Nggarai aku mau ora pamit karo wong omah, Ji." Pancen kanca-kanca sing omahe adoh kuwi akeh sing nginep ning sekolahan, tepate ning ruang OSIS. Akhire sekitar jam 11:30 udane wis terang ning isih ricik-ricik. Ora gang suwe aku pamitan karo kanca-kanca. Tur karo Pak Gatot. Banjur Pak Gatot kuwi ngomong mengkene. "Awakmu wani to Rambon mulih dhewean. Hati-hati lho. Soale iki wis tengah wengi." "Ya wani to, Pak. Mosok cah lanang gak wani, Pak." Padahal sak beneri ning atiku ya srodok mamang antarane wani karo ora. Karo nyulet rokok aku budal ngayu sepeda. Wengi ku dalanan sepi banget. Motor sing lewat ae blas gak ana. Paling yo gara-gara wis tengah wengi njur udan rimis-rimis. Hawa adem iku ora kaya biasane. Padahal akeh warung kopi, tapi mbah kenek apa kok wengi ku warung kopine gak ana sing buka. Njur wong jagongan yo gak ana. Ora gang suwe dalanan sing arep tak liwati ku ana kuburan umum. Tepate ning pinggiring dalan. Pas ngarepe kuburan iku ana bangunan kosong sing pancen wis suwe ora dinggoni. Lah pas arep ngliwati rasane uluku padha njerbobok. Tapi rasa iku ora patek tak gatek. Pas liwat ning sampingi kuburan aku kaget ra karu-karuan.
Ngerti ana wewujudan wong wadon sing mangkring ana ing dhuwur papan emper bangunan kosong. Raine pucet tur putih, rambuté dawa nganti nglengsleh tekan keramik. Mripate sing amba kaya-kaya lagi mloroki aku. Kedadian lan keadaan kaget setengah mati aku ngarahno mripatku ning dalanan ngarep sing peteng dedet. Jroning atiku timbul penasaran sakjane kuwi barang apa. Banjur aku nyawang meneh ning tempat iku. Tapi aku aget perwujudan sing kaya mengkono mawis gak enek. Aku tur ngrasa lega. Tapi sepeda sing tak olahi kok saya suwi saya abot. Padahal sadurunge mau krasa enteng. Banjur aku nyawang ban nguri mbok menawa bocor. Lagek arep nyawang aku dikagetno kok ana rambut sing lengsreh ning nguriku. Rasane jantungku copot. Ngerti wong wadon mau jepuling gonceng ning nguriku. Awakku rasane otek kabeh. Pas wong adon iku ngguyu cekikian kaya ngguyune kuntilanak. Harap bengok jaluk tulung tapi gak iso. Saya suwe guyuni cekikian saya banter. Banjur kuntilanak kuwi mabur ana witring-tringan karo guyu cekikaan. Nganti tekan omah awakku rasane sik otek kabeh mbayangno kedadian sing lagek barai tak alami. Iki cerita saka aku Ambon Leran Senori Tuban bersama tim Cimat. Nama saya Ibu Mutkuljana dari Desa Sobontoro, Kecamatan Balen, Bojonegoro. Saya ikut umroh bersama Radio Istana. Awal mulanya saya mendengar dari bule saya itu katanya bilang, "Mut, ada umroh di Radio Istana." Terus saya bilang ke kakak saya yang ada di Bojonegoro, "Mas, saya daftarkan umroh bersama Radio Istana." Terus kakak saya telepon di Radio Istana. 2 hari kemudian saya dijemput sama kakak saya, disuruh mendaftarkan. Dulu pernah Bu ya? Pernah daftar Bu ya? Iya. Pernah daftar enggak berangkat ya, tahun bisa diceritakan? 2017. Nah, terus saya ikut sudah daftar. Itu sampai sekarang belum juga berangkat. Belum berangkat, akhirnya ikut Radio Istana. Akhirnya jadinya saya ikut Radio Istana. Berangkat, ya. Alhamdulillah. Nggih. Pak, Langsung berangkat. Kados Bu Jamsi nggih. Bu Jamsi langsung berangkat nggih. Saya pernah gagal umroh tapi saya tetap semangat, Pak. Semangat, iya. Saya mengumpulkan uang lagi, terus saya bisa daftar umroh bareng Istana. Percaya dengan Radio Istana itu? Iya, Pak. Iya, saya percaya. Karena saya sudah trauma kok gini, kok belum berangkat sampai sekarang. Sudah 5 tahun ya, Pak ya, kurang lebih tidak berangkat. Saya nggak menyesal. Ya sudah begitu. Terus saya mengumpulkan uang lagi.
terus sudah dapat, terus saya berangkat. Bersama Radio Istana. Alhamdulillah guyu mulai guyu. Alhamdulillah. Langsung daftar kok langsung berangkat. Terima kasih Bu Nurul Janah nggih. Mugi-mugi umrah kita sedaya menika dipun tampi dening Allah dados umrah ingkang mabrur. Alhamdulillah, umroh sudah dibuka. Radio Istana FM Bojonegoro akan memberangkatkan jamaah umroh bagi Anda yang ingin ikut umroh bersama Radio Istana. Segera daftar ke Radio Istana FM di Jalan Mungin Siti 126 Bojonegoro. Info lebih lanjut hubungi 0852 338 31337. Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Jalan Angker. Hingga kini masih banyak orang percaya pada hantu. Jenis-jenis hantu itu paling banyak dipercayai oleh masyarakat Jawa pada umumnya. Meskipun sudah lama tinggal di Sumatera, komunitas masyarakat Jawa masih percaya bahwa hantu itu masih banyak bergentayangan di sekitar mereka. Sering sekali kita mendengarkan isu-isu bahwa di tempat-tempat tertentu itu ada hantunya. Maka ketika malam hari kita melewati jalan yang katanya ada hantunya itu, serta-merta bulu kuduk kita jadi merinding juga. Meskipun itu hanya isu-isu belaka. Namun saya pernah mengalami kejadian yang menakutkan. Hal itu saya alami 30-an tahun yang lalu ketika saya bekerja di PNP 8, yaitu sekarang PT Nusantara 6 Kayu Aro yang terletak di Kabupaten Kerinci, Provinsi Jambi. Ketika itu perusahaan mengadakan perombakan pelayuan teh dari sistem konvensional menjadi sedikit modern, yakni dengan WT atau watering trough. Saya ikut mengerjakan WT tersebut, terkadang lembur hingga pukul 22 atau jam 11 malam. Jarak rumah saya ke tempat saya bekerja sekitar 2 km, perjalanan sekitar setengah jam jalan kaki. Teman kerja saya yang berdekatan rumahnya Wagiman, jika sedang lembur sampai malam saya selalu pulang bersama-sama Wagiman. Suatu ketika Wagiman sedang demam, saya bekerja hanya bersama Mandor. Lantaran Wagiman tidak bekerja hari itu, saya mohon kepada Mandor untuk tidak lembur sampai malam. Tetapi Mandor memaksa saya harus kerja lembur sampai jam 10 malam. Untuk malam ini Pak, tolong saya izinkan untuk tidak lembur. Rumah saya kan jauh dan tidak ada kawannya pulang. Gelap lagi. Iba saya kepada Pak Mandor. Kalau alasan gelap, nanti saya pinjemi senter. Tapi besok pagi pulangkan ya. Tapi Pak, tapi apa? Takut toh? Takut apa? Laki-laki kok takut? Udah, pokoknya lembur sampai jam 10. Nanti dibelikan nasi bungkus, kata Mandor setengah memaksa. Akhirnya saya pun mengalah kerja lembur sampai jam 10 malam. Namun dalam bekerja saya tidak berkonsentrasi tentang pekerjaan. Yang saya pikirkan cuma bagaimana pulangnya nanti. Kalau biasanya jam berapapun saya pulang ada temannya Wagiman, sedangkan malam ini sendiri. Dari pabrik ke rumah saya memang bukan hanya satu jalan yang bisa ditempuh.
ada 3 jalan yang bisa dilewati. Tetapi ketiga-tiga jalan itu horor semua. Jalan besar sebelah timur, kalau mau pulang ke rumah harus melewati rumah sakit perusahaan. Di halaman rumah sakit itu tepat di pinggir jalan ada kuburan Belanda. Kata orang ini, kata orang siapa saja yang lewat situ malam-malam pasti dilimpari pasir entah oleh siapa. Jika kita lewat sebelah barat, kita harus menempuh tepat di tengah-tengah pemakaman umum. Ini lebih gawat lagi. Jalan yang biasa ditempuh lewat jalan tengah. Kalau ada temannya no problem meski malam hari. Tapi ini kan sendiri. Masalahnya jalan tengah ini harus melewati batu besar yang berada di tengah jalan. Belanda pun gak berani mengganggu batu besar yang ada di jalan itu. Sehingga Belanda ketika membuat jalan kebun terpaksa menghindar dari batu itu. Konon katanya, lagi-lagi kata orang, batu itu ada penunggunya sehingga banyak orang sering melihat penampakan di sekitar batu itu. Katanya kadang-kadang menyerupai anjing besar, kadang menyerupai harimau, kadang menyerupai perempuan cantik. Pokoknya seram. Ditambah lagi di dekat situ tumbuh pohon besar yang umurnya sudah ratusan tahun. Orang menyebutnya pohon kayu aro. Makanya kebun itu disebut BNP 8 kayu aro. Katanya lantaran ada pohon itu. Entahlah, saya tidak memikir tentang nama kebun itu. Cuma sedang mikir bagaimana pulangnya nanti. Kok malah ngelamun toh? Ayo cepat, selesaikan biar cepat pulang. Pak Mandor mengagetkan saya yang sedang fokus mikir pulang. Dah, sekarang makan dulu. Nanti jam 9 pulang. Jam 9 kan malam, ya gelap juga. Jawab saya dalam batin. Ketika itu belum ada PLN dari sepanjang jalan itu. Adanya cuma gelap gulita dan lampu kunang-kunang. Jam 9 malam pekerjaan dihentikan, disambung besok lagi. Namun sebelum pulang alat-alat kerja harus diberesi dulu. Akhirnya jam 10 juga pulangnya. Kok sudah suram Pak senternya? Protes saya ketika Pak Mandor meminjami senter yang dijanjikan. Gak apa-apa, kan masih nampak jalan. Yang penting gak tersandung batu. Padahal saya mengharapkan Pak Mandor bilang begini. Sudah, karena senternya sudah habis baterainya dan hari pun sudah malam, kamu gak usah pulang. Tidur di rumah saya saja. Tapi ternyata ajakan itu tidak terucap sama sekali. Kalau saya minta untuk nginap di rumah Pak Mandor, malu juga. Dalam perjalanan pulang hati saya sudah merasa tidak enak. Senter jika dihidupkan 1 menit saja, cahayanya semakin redup mau mati. Mungkin baterainya sudah soak. Terpaksa hanya sebentar-sebentar menghidupkannya. Pilihan jatuh pada jalan tengah yang melewati batu besar dan pohon kayu aro. Kira-kira kurang 100 meter tiba di batu tengah jalan itu. Tiba-tiba senter mati total. Hingga saya pukul-pukulkan ke telapak tangan. Tetap ngadat gak mau hidup.
apa yang diisukan orang-orang itu terbukti. Dari kejauhan di tengah kebun teh, memang bukan tepat di atas atau di dekat batu, ada sesosok putih sedang bergerak-gerak sepertinya semakin mendekat ke arah saya. Kata orang itu adalah wedon. Wedon itu sejenis hantu yang paling mengerikan. Wedon itu makin lama semakin tinggi, dan jika meludahi kita bisa melepuh seperti kena air mendidih katanya. Tanpa pikir panjang saya balik kanan lagi. Tujuannya langsung ke rumah Pak Pandor dan numpang nginap di rumah beliau daripada melonyoh kena ludah wedon. Namun belum jauh saya meninggalkan wedon itu, tiba-tiba ada cahaya api yang juga semakin mendekat ke arah saya. Kata orang kalau api itu sejenis hantu kemamang atau lampor, ada juga yang menyebutnya Banaspati. Akhirnya saya hanya pasrah apa yang akan terjadi sambil menggigil dan jantungku pun berdegup tidak menentu. Ya Allah, jika memang sudah takdir saya harus mati di tangan wedon atau kemamang, saya rela. Saya langsung jongkok sambil memejamkan mata sambil menunggu apa yang akan terjadi. Ngapa Mon? Saya terkejut bukan kepalang. Ada suara yang menegur saya. Ternyata Mbah Bawon yang baru pulang kerja dari pabrik sambil membawa obor karung goni yang dililitkan di sebatang kayu dan dicelupkan ke cairan oli kotor. Mbah Bawon rumahnya lebih jauh dari rumah saya. Jika pulang kerja dari pabrik dia pasti melewati rumah saya. Setiap pulang malam dia selalu membawa kemamang. Mbah, kunci rumah saya jatuh tadi. Entah di mana jatuhnya, saya cari-cari nggak ketemu. Jawab saya setelah ditegur Mbah Pawon tadi beralasan. Ya sudah, cari sendiri kuncinya, Mbah pulang dulu, kata Mbah Pawon sambil meninggalkan saya. Mbah, tunggu Mbah, kita sama-sama ya, senter saya mati, kuncinya dicari besok sajalah. Sambil mengejar Mbah Pawon yang belum begitu jauh, saya berjalan di samping Mbah Bawon sambil melirik wedon tadi. Ternyata masih ada si wedon itu di sana. Makin lama, makin dekat. Saya semakin merapat ke Mbah Bawon. Tetapi wedon itu tidak semakin tinggi seperti yang sering diisukan orang-orang. Akhirnya saya selamat tiba di rumah tanpa diludahi wedon dan dikunyah kemamang. Saya penasaran dengan tekad bulat. Saya beranikan diri mendatangi sendiri tempat si wedon itu berada besok paginya sambil berangkat kerja. Di tempat bekas wedon berdiri ada butiran-butiran putih seperti gula pasir berserakan di bawah pokok-pokok teh, dan ada beberapa karung plastik koyak. Ada yang di bawah pokok teh dan ada pula yang diletakkan di atas rumpun daun teh. Karung itu bertuliskan urea. Supri tukang ojek yang biasa mangkal di pertigaan Jatirogo tak pernah menyangka ternyata semalam itu bukan wedon asli. Cuman karena ketakutan saya yang begitu takut dengan diri saya sendiri. Makanya Jimatres, beranikan diri Anda, jangan sampai kalah dengan rasa takut yang Anda hadapi. Bersama tim Jimat. Nama saya Warno, Dukuh Plosorjo, Meragung Dander. Saya ikut umroh bersama Radio Istana. Nama saya Ibu Jamsi, Desa Banjarsari, Kecamatan Trucuk. Kulo ikut umroh Radio Istana. Budal guyu, mulai guyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sumijan. Alamat saya Desa Banaran, Kecamatan Malu, Kabupaten Bojonegoro. Saya bersama istri ikut umroh bersama Radio Istana Bojonegoro. Budal guyu, mulai
Guyu. Nama saya Suwarti, desa saya Lagan, Kecamatan Sukihwaras. Saya umroh dari Radio Istana. Budal guyu mulai guyu. Nama saya Antini, desa Kunci, Kecamatan Dander. Kulo derek umroh Radio Istana, budal guyu mulai guyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jasimun, alamat Semberjo, Karangdinoyo, Bojonegoro. Saya bersama istri ikut umroh Radio Istana. Siapa yang mau mendaftarkan segera mendaftarkan, karena umroh bersama Istana budal guyu mulai guyu. Alhamdulillah, umroh sudah dibuka. Radio Istana FM Bojonegoro akan memberangkatkan jamaah umroh bagi Anda yang ingin ikut umroh bersama Radio Istana. Segera daftar ke Radio Istana FM di Jalan Mungin Siti 126 Bojonegoro. Info lebih lanjut hubungi 0852 338 31337. Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Korban Genderuwo Pegunungan, dikirimkan Rengga Mondi Kanor. Pada waktu itu kami mahasiswa-mahasiswi Uniru Ronggolawe Tuban melaksanakan KKN dan khusus 5 orang laki-laki termasuk saya harus tidur di sana karena rumah kita jauh. Pada waktu di sana saya, Anggi, Primada, David dan temanku yang paling kecil Putut melakukan aktivitas sehari-hari di sana. Dan pada suatu hari, pada waktu kita mau mandi, saya dan teman-teman mandi di tengah-tengah hutan atau alas perataan. Di sana saya mulai menemukan keanehan. Waktu saya mandi berlima, karena saya adalah mahasiswa yang paling berani, saya tidak mau diajak balik cepat-cepat ke base camp. Saya menikmati air hangat yang keluar langsung dari alam. Dan pada waktu itu saya terlena bersama David. Saya ditinggal oleh 3 teman saya. Nggih, sepedamu tinggal wae nok kene, mengko tak gowo. Ya wis, aku tak balik mbek bocah-bocah. Hati-hati lho, Ga. Wis dalu. Alah, aku ra wedi. Aku kan paling kendel dhewe. Aja ngono, Ga, gak apik. Malas jo digawe dolanan, Ga. Santai wae, cekelanku kuat. Ora ngarah enek sing wani mbek aku. Dan setelah itu aku ditinggal 3 temanku. Setelah puas mandi, tiba-tiba aku terdengar azan maghrib. David mengajakku buat balik ke base camp. Akhirnya aku pun memakai pakaianku. Tapi ada yang aneh. Kontak motor yang tadi tertancap di motor Anggi tiba-tiba hilang. Akhirnya aku dan David mencari, tapi sampai petang tidak menemukannya. Karena aku merasa agak takut karena petang. Pit, motor ki ayo dibandrek wae, Pit. Jongga, ki montore Anggi. Ora apa-apa, kok aku sing tanggung jawab. Dan setelah motor itu dibandrek, tiba-tiba kunci motor itu dilempar dan tak tahu siapa yang melempar. Kunci itu hampir mengenai kepalaku. Dan karena kejadian itu aku pun merasa agak takut. Aku gak ngerti, Ga. Iya ki, Ga. Ayo balik wae, base camp. Sepeda yuk dituntun. Akhirnya sepeda tak tuntun sampai tekan base camp. Anggi, motormu rusak gara-gara kuncine ilang. Lah piye? Ya. Kok baru rusak lagi? Apa-apa sesuk tak dandakno rasa kakek ngomong, Gi. Ku bar diwedeni. Diwedeni apa, Bro? Ya gendruwo. Mosok mbok wedeni. Piye ceritane? Wis, jadi critakno enggak? Ku mau wis krasa nek kono ki gawat.
Wiro kondi Prim. Wis, gak usah dodi, enek aku ndok kene, aja kuwatir. Aku ijek tak wanek-wanekno pas kuwi. Setelah itu paginya, semua teman-teman 3-4 anak datang dan mau melaksanakan baksos ke desa Ndilem, desa yang paling berada di atas, desa yang sangat pelosok pada waktu itu. Aku sempat punya tujuan mau memboncengkan sang primadona kampus, yaitu Nurul anak Banjarsari. Tapi si Nurul malah membonceng David. Aku lalu pun mengerutu dan mengucapkan kata-kata jorok di desa pelosok itu. Setelah perjalanan dilalui kurang 10 meter, tiba-tiba teman saya yang bernama Emi bilang, "Ya, nek wong wedok rambut itu dawa sak lemah masih kene, rambine putih, kayak bercak-bercak darah enggak?" Lah, ora usah ngayal. Ini ki aku muring-muring perkara iso gojekno Nurul kok malah mbok kandhani ngono. Akhirnya perjalanan dilanjutkan dan kita sampailah di desa Ndilem, desa yang sangat pelosok pada waktu itu. Aku sempat punya tujuan mau memboncengkan sang primadona kampus, yaitu Nurul anak Banjarsari. Tapi si Nurul malah membonceng David. Aku lalu pun mengerutu dan mengucapkan kata-kata jorok di desa pelosok itu. Setelah perjalanan dilalui kurang 10 meter, tiba-tiba teman saya yang bernama Emi bilang, "Ya, nek wong wedok rambut itu dawa sak lemah masih kene, rambine putih, kayak bercak-bercak darah enggak?" Lah, ora usah ngayal. Ini ki aku muring-muring perkara iso gojekno Nurul kok malah mbok kandhani ngono. Akhirnya perjalanan dilanjutkan dan kita sampailah di desa Ndilem. Meskipun harus naik ke atas tebing dan melalui perjalanan yang sulit, dan kejadian aneh terjadi kembali. Ketika rombongan kakak B mau balik ke base camp, temanku yang bernama Sofi yang rumahnya ledok kulon itu jadi korbannya. Ketika Sofi meluncur dengan motornya dari atas pegunungan, tiba-tiba motor Sofi tidak bisa direm. Remnya blong. Padahal motornya Sofi sebelumnya baik-baik saja. Dan akhirnya Sofi pun terjatuh. Aku pun ikut menolong saat Sofi terguling-guling dari ketinggian yang sangat tinggi. Untungnya Sofi selamat, tapi motornya rusak parah. Dan pada waktu itulah temanku yang bernama Emi bilang, "Nang motor Sofi enek sing nyurung." "Mosok bro? Sopo sing nyurung?" "Masa?" Omongane David tak pedot. "Wis, ora usah dibahas nok kene, aku yo ngrasa ngono soale." "Lah, Mang, kok gak percaya awakmu?" "Sepurane bro, aku kilaf." Akhirnya bocah-bocah kabeh balik ning base camp, terus lapor marang Bulurah Wukirharjo. Bulurah ngomong ngene, "Nok kene kuwi gak kena digawe dolanan Mas Rengga. Wis akeh kejadian sing koyok ngene iki. Akhire aku saiki percaya nek ana alam donya, gak cuma menungso sing penghunine. Cukup semene cerita sing iso tak critakno sewaktu aku KKN no daerah Prataan Wukirharjo. Salam jimatres dariku Rengga Mondi Dikanor bersama tim Jimat. Nama saya Ibu Mutkuljana dari Desa Sobontoro, Kecamatan Balen, Bojonegoro. Saya ikut umroh bersama Radio Istana. Awal mulanya saya mendengar dari bule saya, itu katanya bilang, "Mut, ada umroh di Radio Istana." Terus saya bilang ke kakak saya yang ada di Bojonegoro, "Mas, saya daftarkan umroh bersama Radio Istana." Terus kakak saya telepon di Radio Istana. 2 hari kemudian saya dijemput sama kakak saya, disuruh mendaftarkan. Dulu pernah Bu ya? Pernah daftar Bu ya? Iya. Pernah daftar nggak berangkat ya, tahun bisa diceritakan? 2017. Lah terus saya ikut, sudah daftar. Itu sampai sekarang
belum juga berangkat. Belum berangkat, akhirnya ikut Radio Istana. Akhirnya jadinya saya ikut Radio Istana. Berangkat, ya. Alhamdulillah. Pak. Langsung berangkat. Kados Bu Jamsi nggih. Bu Jamsi langsung berangkat nggih. Saya pernah gagal umroh tapi saya tetap semangat, Pak. Semangat, iya. Saya mengumpulkan uang lagi, terus saya bisa daftar umroh bareng Istana. Percaya dengan Radio Istana itu? Iya, Pak. Iya, saya percaya. Karena saya sudah trauma kok gini, kok belum berangkat sampai sekarang. Sudah 5 tahun ya, Pak ya, kurang lebih tidak berangkat. Saya nggak menyesal. Ya sudah begitu. Terus saya mengumpulkan uang lagi. Terus sudah dapat, terus saya berangkat bersama Radio Istana. Alhamdulillah guyu mulai guyu. Alhamdulillah. Langsung daftar kok langsung berangkat. Terima kasih Bu Nurul Jana nggih. Mugi-mugi umrah kita sedaya menika dipun tampi dening Allah dados umrah ingkang mabrur. Alhamdulillah, umroh sudah dibuka. Radio Istana FM Bojonegoro akan memberangkatkan jamaah umroh bagi Anda yang ingin ikut umroh bersama Radio Istana. Segera daftar ke Radio Istana FM di Jalan Mungin City 126 Bojonegoro. Info lebih lanjut hubungi 0852 338 31337. Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Ketemu Bongso Alus, kiriman Wahyu Aji, Tanjung Kulon, Kedung Tuban, Blora. Ana sing kondo yen kepingin weruh rupane lelembut, cukup metik godhong wringin putih utawa wringin kurung utawa wringin sing dipager mupeng 3 lembar. Njur digem rapet digawa menyang papan sing sepi tur peteng. Umpamane kebonan utawa tengah sawah. Sakwise mlaku 7 jangkah enggal-enggal nyawang mburi kanthi cara mbungkrung. Kanthi panyawang kwalik liwat sela-selane selangkangan bakal katon jeglegege lelembut sing dikarepake. Ana sing percaya jarene godhong suruh ketemu rose bisa dianggo lantaran ketemu karo lelembut. Carane godhong suruh temu rose cacah 5 lembar sing lambangke kiblat 4 5 pancer kuwi njur digawa menyang papan sing sepi. Kanthi nyumet Yosua utawa mbakar kemenyan, godhong suruh kasebut diadhep karo lungguh sila ngeningake pikir. Ing pikiran kosong prejengane Bongso Alus bakal njedul mbaka siji. Jarine godhong suruh temu rose disenengi dening wewe gombel, sundel bolong, kuntilanak lan memedi wadon liyane. Ana meneh sing cerita yen kepingin weruh Bongso Alus njupuka lemah kuburan sawetara sak jumput, njur dibuntel kain lan dienggo bantal turu. Ing alam pangimpen mengko bakal ngaton rerupan gegirisi. Simbokku nate kondo, sapa sing wani turu ing tengah lawang tawon kanthi uda mlecet ya bakal ditekani Bongso Alus. Kandhane Basri nambahi ujaring kondo. Apa wae seranane lan kepriye wae carane metuki Bongso Alus, aku tetep ora percaya. Pokoke lelembut mono ora ana. Titik. Celatune warna luwih sengit. Embuh kepriye kawitane para sinoman desa sing nuju cangkruk ing pos kampling sore kuwi mara-mara ngrembug anane Bongso Alus. Malah anggone nyatur luwih serius tinimbang sadurunge. Nanging apa wae critane ngenani lelembut kuwi babar pisan ora nggigirikake panemune warna. Yen sak temene jalma sing manggon ing alam gaib kuwi ora ana. Aku karo Wakidi nate ngalami dhewe diuyuhe gendruwo lho. Wengi kuwi aku ngetrake Wakidi nyang kali.
Dumadan saka dhuwur wit pring katon kemracake banyu akeh banget lho. Yen banyu kuwi uyuh gendruwo temenan, apa kowe kok berdangak lan weruh rupane gendruwo kuwi? Pitakone Warna mangkono. Ora. Aku lan Wakidi yo langsung mlayu sipat kuping. Lucu. Tak kandhani ya. Rasa jirih mono manggone nyang angen-angen. Jalaran pikiran kosong njur mikir sing ora-ora. Ngedul rasa wedi. Ana pemean selimut putih durung dintas karo sing duwe. Dikira pocongan awe-awe. Goblok to. Guyune Warna minyak sepi. Bas lan Daryo mung mesem kecut. Nanging Basri isih ngupaya nyakinake kancane sing lungguh ing dhuwur sedel sepeda motore kuwi. Pak Deku rak langganan majalah penyebar semangat to. Saben majalah teko sing disemak dhisik dhewe mesti cerita alaming lelembut. Cetha yen Pak Deku seneng maca cerita bangsa lelembut. Apa seneng maca cerita lelembut utawa cerita misteri kuwi kena dibesteke yen percaya marang anane bangsa halus. Yen ceritane apik kaya-kaya ana temenan, kuwi soalé yo pinter sing nulis kaya film ngono kae lho. Mergo sutradarane yo banget kreatif, mula kaya-kaya ana temenan. Kamangka kabeh kuwi nul putul omong kosong. Aku yo ora percaya yen jalma luar angkasa mono ana temenan. Sambungi Daryo karo menekake sarunge. Jebul pikiranem luwih percaya marang sing ora nyata. Yen alien ana temenan, geniya sing weruh mung wong-wong barat tok. Geniya sing weruh gendruwo lan pocongan mun kowe tok. Aku kok ora. Pesawat luar angkasa lan alien kuwi mung rekayasane wong-wong barat. Karepe mung sadermo pamer kecanggihane teknologine. Padha karo cerita sinetron Mak Lampir lan sejenise sing racak-racak mamerake kesekten. Kamangka sing jenenge Mak Lampir ora ana to? Ah, ora percaya ya wis to. Guneme Basri njur ngletak bantalan tangan. Wis to, ora usah mikir sing ora nyata. Ora usah percaya karo bangsane ngono kuwi. Nek ana wong jarene bisa nyekel lembut mbok kene done aku. Yen aku bisa nyawang kanthi nyata, aku lagi percaya. Sutris sing wiwit mau mlungker ing suwalike sarung gretahan tangi njur lungguh cedhak Daryo. Ngarung-arungake sing digojahke kok barang sing klebu misteri ta. Tinimbang regejekan rebut balung tanpa isi mbok kono enggal golek emplok-emplok. Semprul. Saben jaga turu lagi gelem tangi yen wetenge klithikan. Menungso yen kurang turu kurang mangan bisa penyakiten, ngerti ra? Masa rame-rame rantinen kene tak goleke emplok-emplok. Warna enggal ngelak sepeda motore nembus petengi bengi kang tambah sepi. Sauntara warga desa wis padha turu nglepus. Mung siji loro sing isih bukan lawang jagongane ngemper ngarep. Guneman karo Warna ngapa meneh kenali lelembut ya tanpa guna. Wiwit biyen iki dhewe ora percaya karo bangsane ngono kuwi. Iki mau mbuh kepiye kawitane kok mara-mara nyatur bangsa alus ya. Mulane niru aku sekali bicara membuahkan hasil. Karepmu? Lah kuwi mau aku njaluk emplok-emplok dhewe langsung budal ning warung. Oh, weteng waduk sing dipikirmu panganan tok. Hawa atis wiwit rinoso. Dalan-dalan desa sepi banget. Sing katon mung lampu ting sing dipasang tarik-tarik ing pinggir dalan. Sauntara Warna isih nalusur dalan desa sinambi celingukan. Menawa isih ana warung sing durung kancingan lawang. Tekan protelon desa kang cukup jembar sing digoleki lagi katon. Sajake warunge Mbah Mingan durung tutup. Batine Warna karo ngenggokake sepeda motore menyang warung sing katon ing pandulune. Sauntara lampu Petromax sing madangi warung pancen isih katon mentor-mentor. Lha nuwun. Mbah Mingan enggal nyilikake swara radione sing diadhep nuli milang-milingi sinoman sing ngadeg ing tengah lawang. Ya, kowe tale. Ayo pinarak. Ngedang kopine tesih, Mbah. Isih.
ning nganti sedhela ya banyune durung umop. Jajane napa mawon iki? Anane ya mung kuwi. Kari telo karo gedang goreng. Nukoke arek-arek sing lagi jaga apa? Nggih, Mbah. Padatan arek-arek seneng kletikan kacang. Ya, kowe tale. Ya pinarak. Wedang kopine tesih, Mbah. Isih. Ning nganti sedhela ya banyune durung umop. Jajane napa mawon iki? Anane ya mung kuwi. Kari telo karo gedang goreng. Nukoke arek-arek sing lagi jaga apa? Nggih, Mbah. Padatan arek-arek seneng kletikan kacang. Lho nuwun. Mbah Mingan enggal nyilikake swara radione sing diadhep nuli milang-milingi sinoman sing ngadeg ing tengah lawang. Niki mawon, Mbah, sampean bungkus sedaya. Mbah Mingan sing isih katon bregas lan durung sepira wanen kuwi enggal bungkus telo lan gedang goreng njur diwadahi tas kresek. Aku krungu jarene kowe saiki wis nyambut gawe nyang Sidoarjo. Leres, Mbah. Wiwit wingi kula pikantuk prei sekawan dinten benjang sonten pun mlebet malih. Wah, bayaran akeh ya. Teksis kedhi, Mbah. Lah wong dereng wonten setunggal taun. Ya ngono. Diutuni wae ra usah nyawang sing dhuwur. Sawangen ngisor. Delengen kanca-kancamu sing nganggur. Disyukuri wae jalaran jamane sing ruwet tur golek pegawean ki yo angel. Niki wau kok dereng tutup to, Mbah? Biasa. Yen Ludruk RRI Surabaya durung buyar yo durung tak tutup le. Kanca-kanca tesih remen cangkruk teng mriki nggih. Isih. Saiki cangkruke ngedepi magrib nyegat baline cacah sekolah. Maklum cah nom. Senengane yo bedani cah wadon. Bedoni yen lungguh ijen najan ana cahayu liwat ora wani jarak, lagi wani yen ana rewange bocah akeh ya ta. Ora watara suwe keprungu swara sulinge ceret kadidene tandha yen banyune wis umep. Mbah Mingan inggal ngracik wedang kopi. Wedang kopine iki pira? Pun pinten mriku sak cekapipun, Mbah? Anggo cah pira ta? Sekawan diwadahi plastik mawon, Mbah. Ora, iki tak selangi morong sing padatan disilih arek-arek sesuk-esuk ben dibalekne sutris. Bubar mbayar wedang kopi sak jajane sisan warna enggal pamitan. Tunggangane disetater. Sauntara Mbah Mingan nyawang lungane warna kanthi pandulu talem lan erem sak keplasaning pojok lambene. Yo, kinang dimplok-mplok, ayo. Ayo, kene. Aloke warna marang kanca-kancane sing lagi dolanan kertu domino. Bungkusan telo lan gedang goreng njur dibuka. Gelas plastik cacah papat disi wedang kopi sing isih rinoso panas. Nanging durung nganti kabeh kuwi nempel lambe. Dumatan sutris celuluk. Engko dhisik aja dipangan aja diombe. Gene yo. Sing ditakoni sih jenglingi morong wadah wedang kopi. Nggonmu tuku wedang kopi iki mau nyang ndi? Nyang warunge Mbah Mingan. Bener, morong ki pancen duwe Mbah Mingan. Ning sing mbok takoni Mbah Mingan sing endi? Lah piye? Nggonmu tuku wedang kopi iki mau nyang ndi? Nyang warunge Mbah Mingan. Rungu wangsulane warna kasebut sutris sak kancane sawang sinawangan. Dadane wiwit rinoso deg-degan. Gelas plastik sing ana ing tangane alon-alon diseleh. Semono uga gedang goreng sing durung kober diincipi. Geni yo kowe pating plungu kaya kembang duren. Celatune warna. Sedaurene tak kandhani. Sak temene Mbah Mingan kuwi wis mati 7 dina kepungkur jalaran masuk angin. Mukal. Iki mau aku mentas jagungan karo dheweke kok. Lampu petromake se padang jinglang. Radio RRI Surabaya sing nyiarno ludruk kok keprungu cetha. Apa kowe nedya meden-medeni aku mrip percaya karo lelembut?
Aku ngerti kowe ora bakal percaya. Ning sakweruhku ora ana ludruk sing disiarke arek di Surabaya malam Jumat saiki. Saiki ngene wae, ayo kita buktekke mrono. Kaya dikomandu para Sinoman iku enggal keplayu ninggalake pos kampling. Kanthi tanpa nguripi sepeda motore warna nyoba ndisiki laku. Sauntara rikate jumangkah kang midak godhong-godhong garing kop berminyak sepining wengi. Lan tekan protolon desa sing dituju lakune padha kandhek. Tanpa kedhep kabeh padha nyawang papan dununge warunge Mbah Mingan. Sing katon mung regemenging wit trembesi sing rembuyung mangklung ing pinggir dalan. Sedenge warunge Mbah Mingan wis tanpa tilas. Warunge Mbah Mingan wis dibongkar warga. Saiki buktekno ngendi warunge Mbah Mingan wis dibongkar warga. Saiki buktekno ngendi warunge Mbah Mingan sing mentas mbok tukoni kopi mau. Warna sing rumangsa diajak guneman mung meneng tanpa gunem. Dhewe ora bisa selak yen wektu kuwi dadane rinoso deg-degan. Iki cerita saka aku Wahyu Aji Tanjung Kedung Tuban bersama tim Jimat. Dari Jalan Mongciri 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Dalam alur